manos. El aire es puro, y cada vista parece una pintura. Es imposible estar allí y no pensar en el Creador. Todo en este valle susurra perfección. El salmista exclamó: «Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra». Salmo 121, versículo 1 a 2. Aquí, uno no solo alza los ojos, también el alma.